Вӑрӑм черетре тӑмасӑрах пилӗк минутра адвокат, юрист пулӑшӑвӗ илме май пур халӗ. Паянтан тӳлевсӗр ҫӑмӑллӑхпа нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче те усӑ курма пулать. Телекӗпер ҫыхӑнӑвӗпе мӗнле категорири ҫынсем тухаяҫҫӗ? Ун пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Шупашкарта пурӑнакан Алина Ефимовӑна пособи илесси ҫинчен заявлени ҫырма хальччен питӗ тертлӗ пулнӑ. Няня пулса вӑй хураканскерӗн ятарласа ӗҫрен ыйтмалла пулнӑ. Халӗ вара 5 минутрах нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма пулнишӗн савӑннине пытармасть. Ачи сакӑр ҫул тултарнӑ май Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе парӑнакан пособие илесшӗн вӑл. Ҫапах та адвокатсӑр ку ыйтӑва татса пама май килмен. Ку формат онлайнпа ҫыхӑнасси адвокатсемпе питӗ меллӗ. Вӑхӑт нумай иртмест. Любой пушӑ вӑхӑт тупса адвокат патне чупасси мар вӑл. Кунта хӑв кирлӗ вӑхӑтра кӗретӗн те компьютер ҫине или телефон урлӑ можно юрать. И ҫырӑнатӑн. Вӑхӑчӗ нумай иртмест, пӗр 5 минут е 10 минут. Юрист пулӑшӑвӗпе тӳлевсӗр усӑ куракансен йышӗнче Светлана Егорова та пулчӗ. Ӑна алимент ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Я хотела бы проконсультироваться насчет алиментов. В случае, если ваш бывший супруг не обеспечивает ваших детей, то вы имеете право взыскать алименты в судебном порядке. Юрист пулӑшӑвӗпе тӳлевсӗр усӑ курма пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьеллисен ятарлӑ документсем тӑратмалла мар. Республикӑри адвокатсен палати онлайн-ҫыхӑну вӑхӑтӗнчех программӑна кӗрсе мӗнпур информацие тӗрӗслеме пултарать. Ку вара хута перекетлеме те май парать. Социаллӑ хӳтлӗхе тивӗҫтерекен граждансене пулӑшасси республикӑри влаҫ органӗсен тӗп тивӗҫӗ. Ку ӗҫ вӑл тӳлевсӗр. Йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене, инвалид ачасене пӑхакансене, инвалидсене тата ачана усрава илнӗ ҫемьесене, ӗҫ тухӑҫӗ пӗчӗк ҫынсене питӗ тӗрлӗ тӗрлӗ категорисене кӑтартса парнӑ ҫак саккунта. Республикӑра пурӑнакансене тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси ҫинчен йышӑннӑ саккун 10 ҫул ӗнтӗ пурнӑҫланать. Ҫулсерен ҫак ҫӑмӑллӑхсене ҫӗнетме, анлӑлатма тӑрӑшаҫҫӗ ку тытӑмра вӑй хуракансем. Чӑваш Енре тӗрлӗ социаллӑ пулӑшупа усӑ курма пултаракан 47 категорие палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.